Tuban Jaya. Kayak rempong, sekarang cium etut. Asli, Rai. Tanya. Iya, digoyang sareng Gék Rempong, Lingkung Kresek Poleng. Ayo, Luh, digoyang, Luh. Jujur, nak, ini bareng goyang. Oh, bareng tak goyang. Sama meriah. Ayo, Luh. Nah, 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 nah. Keceknya, keceknya. Kecek, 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 kecek. Pintar. Dia tukang pung nih sandatnya. Dia tukang tuk. Ada cian pungnya. Nih, cian masaut dah, Gus. Jelema medaken iki, Gus. Yang mana dirimu? Nih, cian. Adi salin tujuh, Gus, ini. Nih, cian sama kedok pungnya. Nya sebenarnya tukang tuk. Di mangkok ada, ada mangkok, mangkok, mangkok. Nih, cian mangkok. Tuh, nih mangkok ada patut kulit cerecang selem beta tuh. Sing dadi orang selem, yanto mula selem, yan ngising selem. Oh, yan cang sing selem. Iya, ada putih. Oh, putih, cang. Emang putih? Apa? Puan buka katih. Eh, bos bro, ada anti polon. Lagi pungnya lagi orangnya. Lagi jajak nanti mau kayaknya di sana pungnya ya. Iya, marah mah saut gasnya kan nih. Mangkok. Mangkok, mangkok. Ya, mangkok ya. Pegang panggulnya, nak. Pegang panggul kok. Coba. Pung ini. Besenduk, terusnya mana sih sana? Coba lagi yang lebih kencang, Cek. Ah. Bempo ya. Ah. Eh, tadi kita punya beser langsung nih. Hai, Rai. Lama pung ini. Lama pung, toleh nak lah, selesai tepuk mau dia nah, ini goyang jadi toleh nah. Adi suba. Iya, mangkok main-main nih, ya. Ayo, lagi sekali kok. Kok sing makisén dah? Né cang makisén té ulung batis cang. Sada mai ngatur rayah kuda kada Nyi Mas Sari. Udah. Samas. Oh, luung sing éngkén lumayan lah, Rai. Oh, cara nyi lumayan. Lumayan, sama sekali lumayan. Nawang nyi samas tuh? Samas? Sama sekali sama apa? Oh, sing mana? Lumayan. Sing serius? Sing man? Sing man. Macam mulih serius. Wéh, man, man, man. Tenang ini. Bisa becang apa? Oh, ampun. Iya, anak kita sing sangat yang rai serius. Yang tugas ngatur rayah, ngatur rayah. Heeh, tugas raga ngatur rayah, ngatur rayah. Yang sing mikirin pis yang serius. Oh, sing mikirin pis nih. Aja yang ada apa ada pica yang tunas. Patuh ada anu nengah nyi. Sing hitungan pipis sing ada. Iya, yang ada pica masa sing tunasnya. Yang ada pica tunas tetap. Masa sing tunas nih bang pica. Ring apa dana panitia tunas. Tunas. Yang sing ada. Yang sing ada kéngkén. Biasa nagih. Yang bang juari kan nagih. Sing yang hitungan sing pis. Yang ada pragina sing perlu hitungan pipis. Bener, sing perlu raga hitungan ada matan pipis. Bener, sing raga ning hitungan. Heeh. Ane hitungan panitia nih. Panitia. Nih. Yang ada transfer dan luung nih gitu. Pas. Ini marah. Saja. Ya minta tepuk tangan yang semangat. Iya, luar biasa. Lagi sekali yang semangat dulu nih gini. Tepuk tangan sambil teriakannya mana coba? Aduh, ku, ku, ku. Sing ati ya penambuhnya, penambuhnya saking riki. Sing saking Den Kayu sumah cang. Oh, Den Kayu. Heeh. Apa ada nih tulisannya? Belo. Taruh, taruh. Oke. Apa, apa, apa? Apa, nah? Serius? Apa sang orang apa tulisannya? Dharma Gita. Dharma Gita. Pesan saya gitu orang. Apa orang? Gini, apa tulisannya tuh? I love you gitu. Berarti ya, aku kan udah merasa gimana gitu sebagai wanita digituin tuh. Geli banget. Iya, berarti sekarang tabuh cara ngefans ngajak nyi tuh. Esa. Iya. Ini siapa namanya? Saya siapa namanya? Detra ada. Eh, jangan salah. Tahu nyi? Iya. Ada di TV-TV ya. Iya. Tontonan anak-anak kecil. Iya dah. Po. Po. Iya ada nih. Po. Po. Ih, kamu Po, aku Lala. Oh, nyi Lala. Iya. Cang Len. Iya. Winky, Winky. Eh, Tinky Winky. Oh, Tinky Winky. Dipsy Lala, Po. Iya. Nih, sebentar ya, saya mau nari dulu ya. Gini. Ya, kamu orang sebentar lu sayang, mau nari. Saja. Namanya nari. Bisa aja, di wak nih ngalih sekolah nih bagus-bagus, penabuh. Iya, luar biasa di jer alih nih sing di gumi Den Kayu kan ada tuh anyi. Oh, ini asli Den Kayu. Heeh. Oh. Nyén kada nyi pemimpin. Sekaa Truna ini? Iya, sekaa Truna. Oh, ini nika kari sekaa Truna. Kira tadi sekaa Truna. Sareng kalih niki sekaa Truna. Sing. Hah? Tupang lingsir dini, tahu aja pengajak dini, dini. Swastiastu, nak lingsir, ampura banget nih. Ampunan ingkang kena senter nengok nih. Eh, wah. Sajan dijo nyi ngatur rayah. Saya kena orang tua. Senter nak kata. Eh. Betawang sang nyi mata nyi mai kan. Saya kena rai dinga nak munyin cange. Ya kan papa nyata ingkang kinten jero mangku nyanan senter nengok kan berbahaya. Oh, berbahaya. Ya, mending kan orain ya ampura, ampunan ingkang senter nengok kan benang cange. Eh, sajan mata. Aja. Sing ada gitu nih. Karena tumben tiang ada orang ayah dikit yang jadi memperkenalkan ke diri dumennya. Apa? Dicoba. Memperkenalkan ke diri. Bungut nih memperkenalkan ke diri. Nih, memperkenalkan diri. Ya itu maksudnya. Nih. Sedurunge titiang nglantur niki nggih, lugrayang tiang jagi ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Sampun ngajeng niki. Oh, patuh nggih, patuh. Oh, patuh. Patuh. Oh, nyiwa ngajeng cang kopi sing kena sana. Iya. Cang nak betepuk, cang panitia ngaba makan, san. Makanan apa? Apa jang, gen ditu tawang, cang joh meli nasi panitia. Di Jawa. Di Jawa. Nih, dong luar biasa. Apa luar biasa? Di Jawa nang di Jawa. Jawa di Jawa. Di Cianjur. Maksudnya? Anjur-anjur lagi tanya sih. Sedek pasang tiang niki. Nyén sama nasi ibu-ibu atau bapak-bapak nih. Nih ampura bu nih. Sedek pasang perginan. Layahnya perginan tuh. Kenalkan diri. Wah, ini kalau misalnya cakupan tangan maka karena kali demen belum semangat kali coba. Nggih, sané makta ajengan genahang dumun ajengan. Inggih, sané makta ajengan semeton titiang genahang dumun ajengan. Nggih, sané nyangkol tas genahang dumun tas nih. Inggih, sané makta dompet, tas genahang dumun. Sané makta HP dados genahang dumun HP nih. Inggih, sané makta HP genahang dumun apa, Bos? Nggih, bapak-bapak ninja pelanjaran genahang dumun lanjaran nggih. Inggih, sané makta lanjaran genahang dumun lanjaran nggih. Nggih, sané nyangkol panah dados kutang malu panah. Eh, genang nggih. Oh, né anjing utang panah to apa to keponak cang sing entung nah, ajak mémé ané no. Eh, cang keponaknya. Né ada di muka né. Oh, né Pak D nih. Pak Mang, Pak D, ini ada nyi sebenarnya. Cang, dua cang ladan. Ah, ini ada ladan lemah lén, ladan petang lén. Oh, ada petangnya. Dia ladan petang. Ya. Ayu Lili. Oh, iya, ladan lemah. Dan nya orang jua. Ya, ada ada. Ih, jua ladan bola, mé orang tua. Eh, malu cang nawa. Yang sing tiga lu yang ini mé. Ih, jua ladan bola, mé orang tua. Eh, saja nyai awas sebenarnya. Eh, saja lu jadi ada di sini. Cang ngigek juet adannya nah. Ganti di ben adan cangé orang ngigek ireng. Ganti ben. Ai, juet. Nah, tiang adanin tiang niki desaran tiang karena sing lah adan. Ulun orang mangde, mangde den kayu. Beganti tiang bu adan tiang gek ireng. Nggih. Karena kulitnya agak ireng bu nggih. Niki nak wau ampun senar ajak tiang melali. Nggih, ajak tiang melali yang di Tabanan, tiang nak saking Tabanan bu, bu tain ajak tiang melali ke pantai apa dah nih? Lupina. Di Lovina, jenengnya Lovina tuh Singaraja. Oh, ke Pantai Tanah Lot. Sing, dauh nih. Di Jawa. Pangkung Tibah nawang. Oh, nawang. Nggih, nawang bu Pangkung Tibah bu. Nggih, tongos-tongos kremasi bu, kremasi tiang ragané. Nggih, baru telepan tiang baru puun sibak. Nggih, makan agak puun riki nggih. Saja jadi ban ngawada nyama. Ngawada mbok nyi nomor satu. Sing ngawada coba naik nyi, cana jujur aja nyi rai. Oh, jujur nyi. Sing ada ngawada-wada. Sing ada ngawada. Cang ajak nyi tuh jelas ada perbedaan. Kéngkén. Ya udah dijegek ngidang nyai ha. Adi kita nanya. Nu 11-12. Oh, 11-12. Ah, putih nyi muan nyi putih. Ah, jegeg cang putih cang. Ah, jangan salah tapi cang tuh berpikir kéngkén. Nuwun nih. Apa nih? Nuwun nih. Dong bajunya putih sekan. Baju cang putih. Ayo lakon nyet meja orang. Yang ini nah nu luwung di lima mungkin ini tak saya main body be. Heeh. Ben tuwun aja nih. Coba buka nih kamar nih bendek ini. Bening bu nih. Yang kita saihan cang ajak nyi tuh ibaratkan tain cecak nawang. Maksud jadi seorang tain cecak ya kan? Cang putih nang nyi selom nih. Oh gitu. Ah. Tuh kéngkén munyinya cara ibu ingat nih. Kéngkén. Nu ingat tidak munyinya? Munyi apa? Tuh ajak nyi cang igal di Karangasem tuh. Kéngkén cang ngomong. Kan ajak nyi cang di mobil lah. Heeh. Pada rai ben mani di umah nyi ya, ngaturan ayah tenang kan nyi. Bangun nyi deh lulur. Eh, cang kan ngoreng nyi kumah cangé, melali nyi sing kumah cangé. Yé, bejam 4 cang enonan kemo kumah nyi, nyi sing ada jumah nyi. Ya, mungkin aku lagi mandi mungkin. Oh, mama nyi kan ada. Oh, mama cang lain lagi nah. Oh, bonen cang keto cang. Mak, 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 gek rempong di jero niko nak yono kari kaya. Nak jam kuda ke meriko ke Mengwi ke Pura Ulun Suwi. Nak jam 8, tetiang nak orang bang idih lulur. Nggih, ke gedong nyi ke Balai Daja, kata cang mama nyi. Bejemak di Balai Daja cangé. Yé, bejemak cang di bucul di sako tuh. Bener? Bejemak nyi ya? Bang. Oh, tuh bangun nak nyi. Yé, tuh bangun cang busan tawa nyi kadén cang kernya. Kulit cang putih cara nyi. Terus? Nya makin nyeleman polone. Oh, nak nih. Ane cen nyemak nyi. Ane wadah botol Aqua tuh. Dulu ija mah botol Aqua. Dulu temek kelopokan barang warnane. Tuh kan ada di sako besik. Tuh sing lulur, eh. Apa? Tuh oli sing. Weh, bener kita mau jawab pakai yang jadi nih. Nih, aing gitu dagang bunga bani bang masih nih. Bunganya jegeg jago banyi bonge ngedet sidang yang sayanya. Saja. Eh, batis misi permata no. Kayak orang aja batis sama si permata. Tuh, gitu. Iya, ini sugihan cang kenyi ya. Maksudnya? Iya, tawannya baulian batis cang nenenan. Hah? Tawannya apa? Apa? Iya, toko emas berjalan tawannya. Toko emas berjalan apa gitu? Bak misi kene cocok. Nah, males gitu manis sing putih-putih kudang lulur bang sing ida. Ah, cang ke Jawa mumpung kayak nih ya. Oh, jika ke Jawa? Heeh. Ah, beli aja nih lulur Jawa langsung. Sekarang. Ah, sekarang. Heeh. Ah, mani bang lulur nah. Lulur apa bang Icang? Lulur Lapindo. Kadang Icang lumpur. Ih, panas banget. Aku ungkap tawannya hujan-hujan. Po, ambilin aku tisu dong, Po. Keringatan banget. Po, ada tisu, Po? Nih, saya ada tisu, cawat. Ya, nggak apa-apa. Ambilin coba kan, beliin boleh di Sumeji ada. Waktu itu Sumeji, genong nyi ya. Sing dadi nyi kéto, ada jero mangku kuangen iraga dini. Oh, nyi ampura Sugriwa jero mangku. Adi Sugriwa. Apa tadi? Ah, Sugra. Sugra. Ampura banget nih. Perkenalkan ya malu, Rai. Oh, perkenalkan diri. Perkenalkan diri nih. Swastiastu nih. Undangan nih. Kén undangan. Kira apa ini di atas? Tadi kelas VIP Bapak emang. Sing nak banyak pakai rauhan langsung makecok gulung dua. Biasanya undangan karena bedul yang kelas VIP itu bapaknya bedul, oh ya makanya Swastiastu kadangnya undangan, kadangnya Pak Perbekel saja. Oh, Pak Perbekel kadangnya. Oke. Dan saya cuma memperkenalkan diri dulunya karena pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Yang niki biasa dipanggil Gék Rempong, yang asli saking Keramitan Tabanan. Ah, saking Keramitan Tabanan. Ya, Ida Dané sinareng sami, sané kayun berkenalan lebih dekat sareng tiang, bisa ring tiang ring media sosial. Oh, ring media sosial. Ya. Yang cara jani ya. Yang di, misalnya di Facebook. Yang di Facebook ya. Gék Rempong. Gék Rempong. Jani ada zaman canggih di TikTok. Di TikTok adané GR, Gék Rempong. Gék Rempong masih. Di Instagram. Di Instagram. Gék Rempong. Dia Gék Rempong. Di YouTube. Di YouTube. Gék Rempong. Ada di Indonesia. Apa tuh? Di MiChat. Ah, ini sing rapi gitu ya. Apa orangnya MiChat? MiChat. Namanya MiChat. Apa tuh? MiChat tuh masa pen BO, masa aku pen BO, sorry. Eh, pura-pura gén nyi. Pura-pura apa sekonya nang ngalih MiChat. Maaf nih, tiang kan open BO nih. Niki wau open BO. Tadi caranya open BO? Ya kan ada kepanjangnya. Apa? BO. BO. Bencong order. Eh, bencong. Eh, sira kayun order bencong niki nggih langsung nanti bisa 5.000 majujuk, 3.000 nunggu. Eh, saja cangkem nyi ya. Alih di Peken Mengwi. Sing dadi nyi ngomong kéto 5 tali majujuk, 3 tali nungging, maksudnya ngeres otaknya dan itu tahu. Ini kan ada bunga. Kéto tak orang isi ada bunga ben bedik. Nah, saja. Ada bunga kan 5 tali bedur, beténé 3.000, 5.000 majujuk, 3.000 nungging karena nungging nyemakné gitu. Gitu. Ini ngeres adané cang sing ngeres. Bapak tuh. Ini kan nama panggilan nih ibu-ibu nih, Gék Rempong. Gék Rempong. Nah, karena tiang adalah kelahiran blasteran. Oh, kelahiran blasteran. Emang ini blasteran? Oh, nah. Apa? Ada tempel-tempel di tembok tuh. Blaster rasanya. Blasteran tuh percampuran, you know. Oh, percampuran. Ya, mix. Oh, mix. Jadi mama yang nak Jawa, aji yang nak Bali. Oh, mamanya nak Jawa, ajinya nak Bali. Mama yang darah Jawa, aji yang darah Bali. Darah Bali. Ya, mereka nganten lah. Oh, nganten. Nyai lah saya. Oh, nyai, nyai. Lekatlah saya. Dari darah Jawa dan darah Bali jadi satu, jadilah yang. Oh, tadi nyai. Ah, darah kotor. Oh, pantes, cocok banyak darah kotor. Ya, serius nih, mama yang ling Jawa, aji yang ling Bali. Nah, mama yang uli asli Jawa Timur. Jawa Timur. Ah, aji yang adalah dari Puri. Boh, uling Puri aja nih ya. Ah, nawang Puri Keramitan. Puri Keramitan nawang. Puri Agung nawang. Puri Agung nawang. Puri Anyar nawang. Puri Anyar nawang. Kayaknya. Coba Puri. Saja polo. Dari Keramitan nawang. Nawang. Coba. Berarti aji nyi kan uling Puri. Pas kita cang masih uling Puri berarti aji nyi ngajak cang masemeton. Puri ijo nyi. Iya, cang uling Puri. Puri ijo. Puri Bunda. Ya rumah sakit ini itu lekat gitu. Nih, jangan samakan ajimu dengan, ajiku dengan dirimu. Ah? Aji cang bojoh. Bojoh. Heeh. Patuh. Oh, bapak Anji mati. Bapak Ancang mati. Ih, patuh no. Oh, berarti aji cang mati pola nih, nawang. Wah, mati aja nih ya. Ah, pas do tanam musim hujan. Oh, musim hujan tanam. Berpikir cang nawang. Adi bisa berpikir. Kenapa aji cang tanam musim hujan sing mentik-mentik pola nih? Oh, aji ni tanam nih ya. Sing mentik-mentik. Nak mula sing mentik-mentik lengah nih, entik-entikan tanam mara mentik. Saja. Ternyata nyi dua. Oh, yang cang belog sing ajak-ajak nyi cang ben ngigalnya. Kan nyi ngeliung lah jawab. Cang lutut tuh nyi tuh. Oh gitu nih. Santai, nanti honormu bakal naik. Oh, naik honornya. Ya, biasanya kan banyak nyi 2.000. 2.000. Nanti naik. Oh, langsung naik banyak. Oke. Kuda. See you. Tuh tuhun ada lengah nyi. Nah, nama panjang ya, makanya ada percampuran antara Jawa dan Bali, Bu. Terus? Antara Jawa dan Bali percampuran niki nama panjang. Yang mohon didengarkan baik-baik ibu-ibu nih. Bapak-bapak mohon didengarkan baik-baik nih. Nih, hening sebentar. Dengarkan nama tiang, nama panjang titiang. Anak Agung Istri Jubaida Boli Ratna Pratiwi, harum semua masa di mana-mana, Magdalena, Oceana, Nagelina, Narayana, Misionera, Pragia, Laura. Ya Tuhan. Ngaé adan cara jalan tol Polo, no. Polo né, sing dadi orang Polo. Oh, sing dadi orang Polo. Ngawang-ngawang sing dadi orang Polo, halus sih bannya. Oh, halusan dia. Halusan. Polo. Aduh, males. Jadi menghibur kan, mending, nah. Ah, menghibur kan. Nah, kalau busan request harus banyakan koné magending. Oh, gitu. Ada requestan. Iya. Nanti siapapun yang bisa magending ya, nanti bisa duet sama sareng Gék Rembang nih. Ya, nanti bakal dapat hadiah. Siapapun duet yang sama Gék Rembang nanti bakal dapat hadiah. Hadiah dija? Menginap 2 hari 2 malam. Bih, dong, Déwa Ratu. Dija to? Prajapati. Sing Calonarang, né, no? Makemit mau maksudnya, makemit. Maknya kan kemit di Prajapati. Nih. Ah, mau tuh. Dia kedék, dia mau biasa nih. Dia tertekan asal ibu nih, kayak gitu. Oh, dan nih. Coba senyum ibu cantik. Ah, senyum. Ulian ibu tetep tekan tawangi. Éran nepukin yo. Ah, éran nepukin yo. Nepukin iraga ajak dua. Kenapa emang nih? Pagrimik ajak panak ajak cucu tuh wangi. Ah, kayak Bencong nih petel kan gelah namanya. Ampura sayang, Mbok Gék tidak bencong. Oh, kalau ini namanya bencong, kalau Mbok Gék ini asli cewek. Oh, asli cewek nih? Kalau aku cewek. Ah? Coba cek, pasti wék. Oh, coba cek. Eh, apa nih wék? Kamen cangé wék gitu. Oh. Ya, ini ada cedok. Oh, cedok, cang. Ya, coba cek, pasti ngelendok. Eh, sing dadi gitu, Nyai. Kalau sudah nyanyi aja nih. Mari kita menyanyi. Yang bakal membawakan satu buah lagu. Iya. Ini lagu pop Bali. Lagu pop Bali. Ya, akan diresmikan oleh pemerintah. Pemerintah. Ini dari kalangan anak-anak. Kalangan anak-anak. Dari SD. Dari SD juga. SMP, SMP, SMA, SMA, kuliah, kuliah, dewasa, dewasa, ibu-ibu, benar, bapak-bapak, pekak-pekak, dadong-dadong, semua pasti tahu lagu ini. Lagu apa tuh? Lagu pop Bali. Lagu pop Bali. Yang berjudul? Judulnya? Purwakaning. Wih, to masanti adané to, Anyi. Yén Purwakaning to sesantian. Oh, bah, lagu dari Anak Agung Rakasidan. Anak Agung Rakasidan. Oke. Yang berjudul? Dék Ulik. Maksudnya kan? Gendingné Anak Agung Rakasidan. Tadi judulnya Dék Ulik, jenengnya. Ya, bagus. Ini dua kartuné peka aja munyin cangé. Cang harus peka ya nih. Bagus. Ah, sing ajak-ajak nih cangé. Eh, ini wong nyidini sembah demen cangé. Dék Ulik. Boleh, Anak Agung Rakasidan. Rakasidan. Judulné apa? Jani Nyepi, ben mani apa deh? Jani Nyepi. Mani apa? Oh, nama gini. Ah. Oke. Dengarkan lagu dia nih. Kalau bagus silakan tepuk kakinya. Maksudnya? Tepuk tangan. Tepuk tangan. Iya, kita bilang tepuk tangan. Ibu pelopor, semua Bu, ini pelopor, ini luar biasa, Ibu. Ring manis Nyepi di Ngembang Geni, wénten gending niki. Yang ngajak beli kanti kawani, numpahang isin hati. Tanah! Saja Nyai raga dadi nak lus yang tadi gitu. Jeneng itu agak ibu tuh kakap-kakap tuh, Angi. Tuh nyangkol anak tuh. Saja nih raga dadi nak lus benahan nak ngi magending. Ampura, ampura, Bu, nggih. Nyetiang nak pang semangat nih. Tenada ragu di hati, tresnane jani, beli mula ni pantes kalah. Tresna suci ni ada di hati tiang. Ada pesan beli meninggalin dia. Sayang. Ada yang bisa nyanyi di sini? Coba di atas yang bisa nyanyi. Bapak-bapak ada yang bisa nyanyi? Inggih, sané bisa nyanyi, nggih, jurusan. Ada yang bisa nyanyi? Bisa, Pak, main, ah. Saut kan bedik-bedik. Bisa, Pak? Bisa magending? Ah. Sing ngéngkén, Gus. Bapak sing ngéngkén. Niki nak saut kan. Beli di jani. Dija, Luh? Sing bisa. Oh, sing bisa. Oh, sing bisa. Sing bisa, bisa apa sing nih? Oh, bisa apa sing? Bisa. Sing bisa. Sing bisa. Bisa apa sing? Coba nyanyi matakon. Bisa tapi sing, Pak? Oh, sing. Ibu nih takonnya nih. Ibu dija nih? Saur, Bu, dan api, Bu? Nih, ayo, Bu. Ibu kedék. Tunggu kita ibu, eh. Ibu, nah ampun, kemarin Calonarang, mangkin ibu kerauhan. Ah, iya. Ibu tangan. Ibu dija nih? Dija, Ibu? Ah, di pura kita. Lah, lah, Ibu, lah, lah. Ya, mana luwung ibu nyaut, nah. Ibu ngudiang nih? Yang mau balik. Yang lega. Pas, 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 pas. Yang lega. Nah, mula lega, Ibu. Yén orang majujuk pelih ya. Eh, eh, eh. Ini bapak jejak, oleh, oh. Wih. Dan makan bapaknya bedur. Aneh, kan? Coba nih munggah bedur. Munggah. Rén Betara cang munggah, oh. Beli dija nih, dija beli? Ah, ini kan luar. Bedur, ya. Beli ngudiang nih? Ah, enda selingkuh. Nah. Bos saya selingkuh. Pasti teman koyo. Ah, dan nakal. Nah. Saya ngidang. Nih, ternyata bapak, eh. Kéngkén? Metek. Maksud ini seorang metek? Sing si gigi ya. Iya, nah, itu sugih di itu. Masa? Oh, ngelah dealer. Dealer apa? Dealer tuh orang gitu. Orangnya. Aduh, ampun, Bapak. Nih, ampun keliling dunia, nih. Nih, pawai pantes, nih. Aja, Nyai. Nih, pawai. Bisa makeneh, Pak? Tan bisa. Nih, tan api. Sira yang bisa nyanyi, Riki? Coba angkat kakinya, nih. Nih, Pak Kades. Mana Pak Kadesnya di sini? Nih. Pak Sinta, mriki mau magending, Pak. Kita napi? Ya. Deta. Nih, mriki, Pak, magending napi sareng tiang. Mriki, Pak, tenang ya. Gending napi dah, ada saja namanya. Nggih, tak sampun vaksin niki. Mriki, mriki. Ayo, lagu napi terserah Bapak nih, tiang nak bisa siang 131 ngelah lagu. Wow, luar biasa, liu saja ngelah lagu. Iya, liu yang ngelah lagu. Ah. Ki. Mriki. Cepot. Ayo. Sing nyak, Pak. Sing nyak, Bapak. Sing nyak, Pak. Ada yang magending? Hah? Sira wénten yang kalian menyanyi sareng tiang? Sané makayunan? Sané makayunan. Ayo, Gék, mau? Nih. Sing nyak, cang. Iya, kita langsung ya. Wah, gitu. Pak Deta, mriki napa gending? Eh, menyanyi, menyanyi ke cepok kan nih. Sing nyak menyanyi. Ayo, Pak, durusang. Sing nyak menyanyi, Pak. Eh, menyanyi aja, menyanyi. Eh, adi menyanyi. Saja. Nyanyi sing nyak, Bapak, eh. Nyonyo aja enak. Tipu kena nih ke rabinnya. Cara bene. Cang senawang. Bisa tahu kan cara bene senawang. Nih. Alih ke mau, Pak Kadus. Ke Pak Kadus? Ah. Ke Pak Kadus? Ah, ah. Ada ben besik Pak Kadus, Daen Kayu, ah, ada mau kocor céléng, ngajak nyengorto sang tuh. Cén Pak Kadus? Tuh, Pak Kadus Daen Kayu tuh, ngajak nyengorto cara céléng, dia mau kono. Cara céléng orang sing dadi perawadan ada, masa céléng orang itu. Di Jawa keren polo ada kan ya, Polo, ada sing dadi orang polo. Iya, iya, dadi kadus tawangi sing nganten-nganten polo ada, ih. Iya, cuma di Daen Kayu kan kadusnya teruna apa. Oh, sing nganten-nganten. Sing nganten-nganten. Oh, ini jangan deh, nih. Nah, ijo makanya cang alih cang nyeldet ijo kadang yo. Silakan nih. Jodoh cang jak nyi. Ini berita panggilan kepada Bapak Kades Daen Kayu. Oh, iya, Mang. Ini mriki mohon kejeroan dumun nggih. Karena niki mau diantenan dengan Gék Rempeng nggih. Iya, iya, antenan luung tuh. Enggak. Angka dasa. Maksudnya? Nyi satu nih ya nol. Sing salah. Yén bapak payu nganten jak cang, pertama bisa berkesenian. Adi gitu, Rani. Berkesenian baris gedé. Adi gitu. Pada-pada mau bertumbak. Mau palu. Bung. Saja. Ya, bin magending. Ah, magending lo. Nggih. Praginane pada ke? Mana? Belum ya? Durung, praginane. Durung. Eh, bin magending. Nah, pokoknya ini menghibur sampai jam 4 pagi. Oh, nah, durung lah. Coba, coba, timpalé teka. Onén, onén teka timpalé. Ben aku magending malu. Ah, magending malu. Panitia inget nambahin lebih honor nih. Saja sih yang bercanda. Kita akan menyanyi. Request lagu dados. Ah, request lagu. Iya, dia. Ini ada nih, ini ada nih. Cel, boncel. Bonceng. Menceng. Menceng, ah. Menceng. Ah, ini bungut menceng. Ceng. Aduh. Kenapa ceng udah gedé? Ada, ada. Jero mangku énten gini. Segehan, énten segehan. Adi yang ada segehan tadi. Kerauhan asalnya sih. Sini. Udah, lo kan lo kerauhan, Pak. Banyak aduan ya, cai boncel. Yang kang ngigel énten ngibing. Ada mau ngibing joget? Oh, Pak, ngibing duur, Pak. Sekan, sekan, Pak. Nih, kang ngigel sing ada ning ngibing ya, Nana. Napi? Pak, di dia ngigel sebutuh dia keadaan ini. Bapaknya ngibing. Eh, bapaknya sing nyak ngibing aku tiang, tiang. Eh, ngibing, ngibing, Pak. Cepat, Pak, ngibing. Nih. Ayo. Yén nyak Pak ngibing cepok, boleh 50.000. Nyén ngemaang? Panitia tagih. Alah, ini mungkin ya, panitia tagih. Ada yang ngibing? Penabuh menyediakan gamelan juga? Iya, luar biasa pinter. Oh, penabuhnya sebenarnya menyediakan gamelan juga. Nah, joget kan, ngajak ngibing tarik, bukan genang gamelan joget. Gamelan joget nggih, majané sekat tabuh duiné, duresan. Iya, sané makayunan ngibing duresan nggih. Pengibing pertama boleh uang 50.000, pengibing kedua boleh uang 100.000, pengibing ketiga sing maan apa. Ayo, sané makayunan ngibing duresan. Ayo pergi, ya. Sira kaya ngibing beli. Ayo, kénsén padi bersih-bersih jauhnya saya kira. Ayo, siki, Bapak ngibing, Pak. Ayo, Gus, pergi ngaturang ayah dulu. Deta, deta. Eh, Pak, ngibing, Pak. Ayo ngaturang ayah, Pak. Ayo, Pak. Pak Sinta dulu, Pak. Ayo, Pak. Ayo, ke dalam, Pak. Apa, Pak? Amalan joget, Pak. Ayo. Ayo, Bapak, dulu sana. Ayo, pergi. Sira kayun. Ibu-ibu, énten, ibu-ibu, dados ngaturang ayah mriki. Adik-adik, ada yang mau nari? Ada tali tuh ini, kayun. Ada? Ada talinya mau nggak? Ah, makin nih. Tuh, Bang. Iya. Nah, ini, Bang. Anu hanya jogetnya. Biar kembali kita berjalan. Tepuk tangan buat pengibing. Kita balik. Anak-anak, bawa anak-anak. Khusus buat anak-anak. Ayo, sini, ayo. Anak-anak mau? kelas berapa? Kelas 5. Oh, kelas 5. Hobinya apa, sayang? Layang. Layangan hobi. Pas, pas. Pas, ajak tukang keyboard, cang demen layang. Nih, sayang sama bola layangan, sih teman hadiah layangan. Benar. Ah, cita-cita? Sing ngelah cita-cita, Gus. Oh, sing ngelah cita-cita. Cita-cita. Makeneh dadi apa, mun mbok kelih tuh makeneh dadi apa? Ada tukang keyboard. Sing ngelah cita-cita, Gus, ini. Apa, tapi mobil ngelah metut kena, ngadep bunga di Pekan Bawah, nah. Sing jauh. Nih, Len, sing ada cita dadi polisi, dadi polwan, dadi polwan. Dadi pramugari, pramugari kan ya. Namanya apa dan pramuga apa? Pramugara. Sing ngelah cita-cita, Gus. Oh, sing ngelah. Nyén adan ibu e? Cén ibu e? Mana ibunya dia? Oh, ada yang jaket poleng tuh, anjing. Oh, itu ibunya, swastiastu, Bu. Ini mentalnya bagus sekali nih, kita. Iya, luar biasa. Ah, bapaknya mana bapaknya? Oh, ada apa juga tuh bapaknya? Hei. Lah, bapaknya pantas. Oh, pantas, belum. Ah, orang mental nomor satu sekan bapaknya mental. Oh, baru kene sama Mang Pis, tawannya kene. Itu bapak tunut nyi. Iya. Mau, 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 ada pis. Pak, ada pihak ruko, ada pihak ruko. Oh, pisnya itu ke bapak-bapak nih. Oh, ada pihak ruko. Nye sana ada nih. Panji. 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 Panji, Putu Kadek Komang Ketut. Putu. Putu. Putu Panji. Putu Panji. Nih, tapi luung, ibing-ibing ya. Luung jelas. Oh, cara layang megat. Pengen layang megat. Pantes nah hobi ini melayang, toh. Nih, tapi nggak apa-apa. Tepuk tangan buat Panji dulu. Iya, luar biasa. Karena Panji adalah mentalnya bagus, akan mendapatkan hadiah uang tunai. 50.000. Ya, tapi sebelum itu, sebelum mendapatkan uang tunai, harus mencium Gek Rempong dulu. Ah, cium dulu, Mbak Gek. Sesudah mencium Gek Rempong, sekarang cium Metut. Asli, Rai, Rai, asli, Rai. Saya cap playboy ini oleh bapak ini, Pak. Asli. Ah, anaknya kayaknya ganteng itu, ah. Enggak. Bon parfum dah. Apa? Minta cel. Apa minta cel? Minyak tain celeng. Awak, ya, awak. Awak, ini sih, nah. Ini bagus sih, sayang. Aduh, cakep sekali nih. Aduh, nanti kelih tuh di tunangan mau gak ya? Oh, gitu lah. Ya, tepuk tangan buat adiknya nih, iya, 50. Bilang apa nih, bilang apa? Makasih, Mbok Gek Rempong. Makasih, Mbok Gek Rempong. Ya, Mbok Gek Rempong. Heeh, makasih, Desa Rai. Makasih, Desa Rai. Nah, mau negak di tuh, mau. Iya. Ini 200. Yan kita mental nak alit, marah dianceli jempol. Aja ben ngalian saya nak alit nih. Kewah, saya harus ada nanya usang yo. Asli, asli nih, Kang. Asli itu tadi banyak nyepnya. Tenang, ya. Rai, mau tenang malu raga cowok-cowok di. Benar saja. Apa tugas raga sing itu jak dua, Rai? Heeh. Donat cepat, Rai. Benar. Tuh, nak ada suwe di raga gerada gerudung, jangan. Suka tanpa wali duka. Raga liangannya lu, sing idangnya di raganya dengan pada lu. Saja cara munyine, Rai. Sebet jak liang sing idang mapalas, Rai. Bener pisan. Cara dijane ne. Kene. Yen kene kebajangan yang, Rai. Sebet atin ngelahi, Rai. Sebet nyai buka jani. Ulian yang sing ngelah-ngelah tunang, Rai. Dosane mawinan nyi sebet. Ah, ija sing ada apa nak wani ning ngepek, Rai. Duh, duh, Dewa Ratu. Apa ning ranang, Rai? Apa ya sane mawinan? Coba cang sing ngerti apa cang kuang jegeg apa nih, Rai? Yen kuang jegeg suba nyen tulung. Lo nyen tu nyen sungsut. Jadi mai iraga mataki-taki tetamanan. Nyen nawang ditu raga kecunduk kena moni ya. Bener, Rai. Ke buat ning cang liang. Jadi nang ada kene apa dana pedoyan sing ada. Ada piodalan. Maturan itu berarti dibakir ing Ida Sesuunan. Nah, yen gitu lo, jalan tabda bani banyai ne. Bener, Rai.